Pathian in caan ṭha in pek hi ka lungawi ngaingai ti kha hmaisa ah ka run rel duh i, hmaisa bik ah Pathian hnenah lungawi thu um sehla, cule hitawk i a tawlreltu le Thuthang ṭha sim ding i caan in rak petu le hitawk i a rak khawmtu nan zate parah ka lungawi i, nan zate kan Pathian thluasuah thar lo pe cio hram seh. Amen. Tuizing ah Baibal ca kan zate, kan sung zate hrangah kan ruat tlang dingah ka hrilmi Baibal ca cu Thuthang ṭha Johan bung 20, cang 28 le cang 29 kha si ding. Le kan thupi cu mi thluasuak timi a si ding. Kan siar thok ding. Bung 20 cang 28. Thomas in, "Ka Bawipa le ka Pathian," tiah a ti. Jesuh in, "I hmuh ruangah na zum a si maw? Keimah i hmu lo nain i zumtu cu mi thluasuak an si," tiah a ti. "Keimah i hmu lo nain i zumtu cu mi thluasuak an si," tiah a ti. Ca thianghlim kan siarmi kan Pathian in kan zate parah a thar in thluasuahnak pek sak hram seh. Le ka lungawi ngaingai i caan ṭha in san i Pathian in tuizing ah kan sung zate kan ruah tlang dingah ka hrilmi cu mi thluasuak hi si, mi thluasuak timi hi si. Baibal ca sungah mi thluasuak timi hi tampi kan hmu i, cumi lakkar i ka duhmi tete kha ka run hril ding i, cumi tete he kan zoh ding. Le kan Baibal ah thluasuah timi le thluasuak timi hi a um i, thluasuah timi cu Pathian i a thluasuahmi, te le fa thluasuah siseh, inn le lo siseh, hlawn thilri neih nunnak pawl kha thluasuah ka lo pe ding a ti. Cule minung khal in cucu thluasuah a dong, annih cu thluasuah an dong, cuvek cuvek an nei kan ti i, cucu thluasuah dong kan ti. Le tuizing ah kan ruah tlang dingah ka duhmi cu, cu ang pawl cu thluasuah a si i, tuizing kan ruah tlang ding ka duhmi cu mi thluasuak. Maw, thluasuak timi cu, ziang kan ti hna, mi thawveng, mi lungawi thei, sidan tawk i hnangamnak nei, ziangvek dinhmun khal i lungawi thei ringring pawl, cui pawl kha mi thluasuak an si timi kha ka run rel ta duh i. Le hmaisa bik ah pakhatnak ah kan zoh dingah ka duhmi cu Sam nambat 32nak siarnak 1 ah khan, Sam nambat 32nak siarnak 1 ah, an mawhnak ngaithiam a simi le an sualnak thlahsak a simi cu mi thluasuak an si. Bawipa in an sual palhnak, Bawipa in an sual a puh lomi le a lung sungah mi bumnak a nei lotu cu mi thluasuak an si, a ti. Tawkah an mawhnak ngaidam a simi le an sualnak thlahsak a simi cu mi thluasuak a si, a ti. A va duh em. Pathian in kannih misual kha sual lo bangin in ngaidam i, mawh nei lo bangin kan sualnak kha in thlahsak i, cumi vun theih khi mi thluasuak ngaingai kan rak si, lungawi umza si timi kha tawkah ka vun rel duh i, Pathian in sual lo bangin in ngaithiammi hi, kan sual ting i sual lo bangin in ngaithiammi hi mi thluasuak ngaingai kan si. Amah khal in mi thluasuak nan si, a ti. Cule a run peh i cang 2nak ah Bawipa in sual a puh lomi le a lung sungah mi bumnak a nei lotu cu mi thluasuak an si, a ti. Khatawk zawn te ah lung sung i mi bumnak a nei lomi, a ti. Mi kan bum tikah khin kanmah te kan um a nuam cuang lo i, mi bumtu pawl an um a nuam cuang lo i, lungsung i khalah seh, thianghlim te mi bum dah lo, thuhmaan te kan rel tikah cun kanmah ah kan hna ngam. Maw kan lung a awi, kan hna ngam. Curuah cui pawl cu mi thluasuak an si tiah ka tawk zawn te kan hmu. Le pahnihnak ah Sam nambat 33, 12nak ah Bawipa kha a Pathian ah a neitu miphun cu mi thluasuak phun an si. Bawipa kha a Pathian ah a neitu phun cu mi thluasuak phun an si. A va duh um em. Leitlun ah Pathian dang tampi an um i, biaknak dang tampi an um i, cui an biaknak pawl cu ṭhimnak ah, inah kan kiang naite ah Buddhist kan hmu i, maw, an biaknak pawl keimah ai in nan thei thluh. Cun kha tawk ah Muslim pawl an biaknak pawl kha vun zoh sehla, annih cu anmah minung lam in an tuah ṭhat paoh le an Pathian in ṭhatnak a pek i, minung lam i an tuah ṭhatmi zirin, an zuamnak i zirin an Pathian in ṭhat man thluasuah a pek ti kha an zir awk dan si. Le kannih sawn thung cu amah Pathian sawn in kan tuah thei lomi hmuahhmuah kha in tuahsak thluh i, cui a tuah ciami, a tuah theh ciami kha ring tuah in tuah. Pathian hmin thangṭhat um seh, a sunglawi tuk. Kan tuah thei lo ti kha a thei, amah in in tuahsak sawn. Cule cumi ringtu nan si in ti, rin men. Kan Pathian neih cu rin men. Ring timi cu tuah nawn lo i um men, colh men, a tuahtu i tuahnak kha rin kha si, ring timi cu. Curuangah Bawipa kha a Pathian ah a neitu miphun cu mi thluasuak phun an si. Pathian kan neih, tui kan Pathian kan neih hi mi thluasuak ngaingai, tui kan Pathian kan beng ah hi mi thluasuak ngaingai kan si ti te hi, hi tawk zawn ah thazaang ka run pek duhmi si. Bawipa in a rocuam ah a hrilmi phun cu mi thluasuak a si. Bawipa in in hrilmi ngaingai kan si cu. Kannih mi piangthar tla hi cu maw, Bawipa in in hrilmi ngaingai kan si. Khristian tampi, Khristian tui kan biakmi Pathian siseh, Khristian menmen tampi an um nain, cu lak lai i a rocuam i in hrilmi kan si tla hi lungawi umza mi thluasuak kan si. Ti te kha tawi zawng tein ka rel ta duh. Le Sam nambat 41 siarnak 1 ah mifarah pawl zawn ruattu cu mi thluasuak an si. An harsat caan ah Bawipa in a bawm ve ding. A va duh um thei em. Mifarah zonzai bawm ṭul kan bawm khi mi thluasuak ngaingai kan si i, anmah kher in in bawm lo ding nain Pathian in in theihsak i kanmah kan harsat caan ah kan bawmmi si lo midang kha bawmtu kha Pathian in in tuahsak ṭheu. Ruangah mifarah zonzai pawl a bawmtu cu maw mi thluasuak an si tiah khan kan hmu. Le tawi zawng tete in ka rel ding, ka rel duhmi a sau ruangah a rei pang ding. Matthai bung 5 cang 3 ah thlarau lamah ka farah a si ti a theitu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak an mai ta a si a ti. Thlarau lamah ka farah a ti theih ringring hi a thupi lutuk lawm a. Thlarau lamah kei hi ka tlasam i Jesuh Khrih ka ṭul, Thlarau Thianghlim ka ṭul, keimah ten zianghman ka ti thei lo. Ziang vek dinhmun i kan ding, Pathian in ziang ti vekin in hmang maw, ziang ti vekin Pathian in duhsaknak kan co khal a si le, keimah ka si lo, Thlarau, Jesuh Khrih i Thlarau a ṭul. Cumi cu a si ti a theitu pawl kha Thlarau lam i mi farah ka tlasam, Bawipa nangmai bawmnak ka ṭul ti a theitu pawl kha mi thluasuak an si a ti. Ruangah ka tlasam a si ti kan theih, ka tling lo a si ti kan theih ringring ding hi a thupi ngaingai si ti kha kha tawk zawn ah thazaang ka run lo pe duh ta. Matthai bung 11 cang 6 ah keimah i thu ah hin ṭhukthunnak a nei lotu cu mi thluasuak an si, tiah a ti. Kha tawk zawn te ah rel ta ka duhmi cu Jesuh Khrih kha leitlun a rat a len lai ah khan thilmak a phunphun a tuah i, miphar siseh, zeng pawl siseh, damlo pawl a damter. Cutikah Johan in, baptisma petu Johan in a dungthluntu a hei thlah i, a ra lai dingmi an timi, kan hngahmi ṭong ol zong cun kanmah leitlun runtu ding Messiah kha na si maw tiah va sut uh tiah a dungthluntu a hei thlah. Cule Jesuh in Johan i thlahmi pawl hnenah, mitcaw in khua an hmu i damlo pawl an dam, zeng phar pawl an dam a si. Nan hmuhmi le nan theihmi thu hi va sim uh. Keimah i thu ah hin ṭhukṭhunnak a nei lotu pawl cu mi thluasuak an si, a ti. Jesuh kha van ihsi a rung ṭummi, Pathian i hriak thihmi, Pathian nung Fapa rundamtu ding a si ti i ṭhukṭhunnak nei lo i a zumtu pawl kha mi thluasuak an si ti kha a rak sim duhmi si. Kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Jesuh cu Pathian i a thlahmi Messiah a si ti kha si. Culen Luk bung 11 cang 28nak ah Jesuh cun Pathian thu a thei i a thlun taktaktu pawl kha mi thluasuak an si, tiah a ti. Hitawk zawn te ah Jesuh i leitlun a len lai thotho ah khan a ṭong thei lomi ramhuai pawl in an rak polh i ṭong thei lomi kha a dawisak i a run ṭong thei. Cule thu a hun zirh i thumak saksak tak bawl thu a zirh. A dangdang thilmak phunphun a tuah tikah nunau nu pakhat in hitin a ti, Jesuh hnenah, "Nangmah a lo hringtu nu cu mi thluasuak a si," tiah a ti. "Nangmah a lo hringtu nu cu mi thluasuak a si," tiah a ti. Cule Jesuh in nunau nu hnenah cun, "Pathian thu a thei i a thlun taktaktu pawl hi mi thluasuak sawn an si," tiah a ti. Tuihsun ah sim ka duhmi cu Pathian Thuthang ṭha kan theihmi hi theih tam ciamco tla hi a ṭha, asinain theih tam hi a thupi lo. Cu ai thupi sawn cu kan theihmi sunte kha a thlun taktaktu, nuncilh taktaktu, tuahsuak taktaktu kan si kha mi thluasuak kan si. Cucu Jesuh Khrih in a simmi si. Pathian thu a thei a thlun taktaktu pawl kha mi thluasuak an si, tiah a timi kha si. Culen James bung 1 cang 12 ah hniksak harsatnak a tuar i hngette i a ding theitu pawl cu mi thluasuak an si. Maw? Zumnak ah Pathian thu ke kan karnak ah hniksaknak harsatnak kan nun ah tampi ra tong ṭheu. Cu pawl lakah Pathian kha phatsan mai loin Pathian remti dan a si ahcun, Pathian i kan nun lam in hruai dan a si ahcun, Pathian amah a duh dan a si ahcun, Pathian i in ret dan a si si ti i tuar theitu pawl kha mi thluasuak an si, tiah James bung 1 cang 12nak ah khan kan hmu. Si le kha, cui pawl kha mi thluasuak tiah a timi si. Mi thluasuak a timi si. Cule Thuthang ṭha Johan sung i kan siarmi bung 20 cang 29, "Keimah i hmu lo nain i zumtu phun pawl cu mi thluasuak an si," tiah a ti. Jesuh Khrih cu a thi ihsi a thawhsal tikah, thihnak a tuar ihsi a thawhsal tikah, a dangdang ah a rung lang i, dungthluntu hnen tla a rung lang i, Mari hnen tla an rung lang i, cutikah a dungthluntu lak i a tel vemi Thomas kha, cuti vekin kan Bawipa Jesuh Khrih kha a thosal ho khaw, kan hnenah tla a lang, kan hmu an ti, an va sim. Cule Thomas in ziang a ti ti le, a kut an khennak siseh, a hnak fei an sunnak pawl siseh, a hliamhma pawl kha ka mit rori in ka hmu i ka tham ngah lo ahcun ka zum thei lo ding a ti. Culen Jesuh khan Thomas i um lai rori ah dungthluntu pawl an um lai ah a vung lang, langnak, larnak in a vung lang. Cutikah Thomas hnenah hitin a ti, kha, Thomas, ra aw, ka kut in khennak tla hi, ka hnak an sunnak tla hi, ra tham aw, a ti. Cule a va hmuh, a va tham tikah Thomas in, aw, ka Bawipa le ka Pathian, a ti. Tunah cun ka mit rori in ka lo hmuh ruah ka lo zum. Jesuh in a timi cu, Thomas, nang cun na mit rori in hmuh lawngah in zum a si lo maw? Asinain keimah in hmu lo nain in zumtu pawl cu mi thluasuak an si, a ti. A va sunglawi em. Nang le kei hi Jesuh Khrih kan mit in kan hmu lo nain a zumtu kan si, mi thluasuak ngaingai kan si ti kha tuizing ah thazaang ka run pek duhmi si. Le minung in hlawn thil tampi neih tla hi kan duh i maw? Asinain cu ai thupi sawn cu neih tawk te i mi lungawimi si kha a thupi i. Leitlun i sum le pai tampi neih liai liai i, thil le ri tampi, hlawn thil tampi nei i, nun hahdamnak a nei lo pawl ai cun malte nei i, nun hahdam pawl khi nun dawt um sawn an si i. Leitlun i thil le ri tampi a neitu pawl khi an nun a buai deuh deuh i, an nun a rethei deuh deuh i, Jesuh Khrih thawi an neih lo ahcun. Sinain zianghman nei lo te khal si nungna, Jesuh Khrih neitu kan si i, kan neih tawk i, kan si dan tawk i, mi lungawimi kan si kha, mi thluasuak ngaingai kan si ti kha kan rel ta duh. Salm nambat 39 siarnak 6 ahcun, milai in ro a khawl rero i, a cotu ding ngaingai a thei lo a ti. Curuangah leihlawn thil ro ti vek pawl tla hi maw, kan khawl rero kan ti nain a cotu ding ngaingai kan thei lo ko. Kan fate hrangah, hi cu kan tute hrangah tiin thil ṭha taktak in le ro kan sir, kan zal nain khang pawl kha second 1 hman daih lo, minute 1 sung hman daih lo, nazi kar 1 hman daih lo thil le ri lawnglawng an si. Pathian in a siatsuah ni maw, co nawn lo thai seh a ti ni ni ahcun khai pawl kha kan kut sung sin an hloral ṭheh men ding. Cui pawl hmuahhmuah ai sunglawi sawn cu Jesuh Khrih hi si i, kan si dan tawk te i mi thluasuak kan si i, kan neih dan tawk te si dan tawk siar thiam kha a thupi tuk ti kha tuizing ah thazaang ka lo pe duh. Neta bik ah ka rel duhmi cu Thusimtu bung 3 cang 12nak ah, milai i hrang i a ṭha bik cu a nun sungah lungawi le nun nuam i a um thei hi si a ti. Milai hrang i ṭha bik cu thilri tampi an neih, sum le pai tampi an neih hi a si a ti lo. A timi cu an nun sung i lungawinak an neih, nun nuam tein um thei hi si. Maw, an hnaṭuannak ah siseh, an ei an in ah siseh, an hnaṭuannak ah lungkimnak an neih hi Bawipa i laksawng a si a ti kha. Tuizing ah kan hnaṭuanmi te, Pathian i vo in zemmi te, kan ṭuanmi te ah hin lungkimnak nei uh si. Kan ei kan in ngahmi te ah hin lungawi ten, Bawipa hnen lungawi thu sim tein maw, lungawinak te thawn kan si dan tawk te hin um tlang uh si. Cucu kan hrang i a ṭha bik cu rak si. Ruangah tuizing ah leitlun sum le pai, sum le saw pawl pohpoh neih tam liai liai i nun rethei si ai cun, tui Pathian in ret dan tawk te i lungawi hna thiam i lungawi te kan um hi mi thluasuak ngaingai kan si. Cumi nun cu zir uh si tiah tuizing ah ka lo ruah duh i thazaang ka lo pe duh. Curuangah Pathian in ret tawk te ah kha lungawi thu simin lungawi tlang mi a si. Cucu mi thluasuak ngaingai kan si. Bawipa kha a Pathian ah a neitu miphun cu mi thluasuak phun an si. Bawipa kha kan Pathian i kan neih hi kan thluasuak ngaingai. Curuangah Jesuh Khrih cu kan hmu lo nain a zumtu kan si, mi thluasuak ngaingai kan si. Curuangah kan si dan tawk te Pathian in ret dan tawk te khan lungawi hna thiam uh si. A thu kan relmi Pathian thluasuahnak pe sak hram seh. Amen. A va ngai mal hla cawcau ve. Kan ngawi tuk, thangṭha, ṭha, ṭha thawn, thazaang petu Siapa parah tla tampi lungawinak kan nei i, hmurka Pathian in kan ngai, kan hmang sinsin seh law, kan ngawi tuk. Amen.